Zangiat ramlam, Dubumuci Pu Mang, Dubumuci Pu Sang Nawl te lam, khami hlan ni khat ah Kawl ralhrang kha an nam kha na tla. Meithal yang yang maw thilri tampi an lak. Mizan ah na pin an nam lala. Kawl ralhrang lam in buhmu pakhat le lieutenant pakhat tla thi. Meithal le ziandong le iangkim tampi an lak. Hi pawl tiang lak tam za. Sizang ramlam in ra nam tla cu sicawng pahnih pawngkhawmmi an si. Yang nan bang, India pa tiang nih bu kan kham thei. Kan kham thei tuk ding. Kan ngam tuk ti si ko. An kap awk kha a rei tuk tikah ka khuaruah a har. Khat khat cang pang, an cang pang pei maw ti lawnglawng ralring tein ka um. Ṭulmi cumi khami timi zin a ṭha le cu tui Sizang ram an kap awknak kha kannih umnak in kha zin ṭha lai ah motorcycle in nai 2 feh in kan thleng. Siyin ramlam kan si cawng nih tla Maingkun sungah voi thum an khung ngah. An rak kap, ruak an tanmi, a thimi, daya in Tedim an phur tlungmi tampi a um. Dubumuci Pu Mangte, Bumuci Pu Mangte lam nasa tukin an nam, an dawi, an khul. Bumu pakhat, lieutenant pakhat, kha tla a ruak confirm ṭheh si ko. Cun ah a thimi officer pahnih sinain pistol pathum an lak telmi a um tikah officer hi pahnih lawng an thi lo tinak si. A si cun Pu Puite kha caan ka van pek ṭhan cang lai le si. Ki detail lei deuh hrawnghrang mipi thathawhnak zong hi a hau ve le nan cawlcanghnak theih awk ṭhami tlawmpal tel kan theih lo ahcun mipi nih hin zeihmeh an tuah ti khin ruah a fawi te le mu. Le khakha chim awk a ṭhami zat tiang zong kha chim zong kan chim pah ko law. Cu nangmah kha a vei ah caan ka van in pek ṭhan ta ko. Hello. Detail i sim lo le mipi an tha tho lo. Detail sim le ralhrang nih vanlawng nasa tukin a hmang vanzam. Khakha kan harsatnak a si ṭheu. Cawl lo cat loin vanzam nih in phuat. Curuangah Sicawng Tit kan pu vi, kan pu CS te lam hi Kawlram sung hmun khat hmun hnih ah nasa tukin an kap awk. Nasa tukin an kap aw rero. I an dinhmun ṭha maw ṭha lo annih lam hi ka thei lo. Mi cu ka rel vekin kha MOD CC ralkap pawl kha lungrual ten ral kan do ti kha hmaisa mipi kan thei ṭul. Cun ah kan do man ah kha budget a um lawngah, rian le kuan um lawngah ti si lo. Group khat cio nih ralkap kan thawh tikah meithal cu vek, magazine cu zah, ziandawng cu zah, ken a keng ding, RPG mu cu zah, 40 mu cu ti kha cia. Kan hmuhnak dingah tla kha a naifaimi CDF group pawl nih kha ṭawan lak, ei le din ṭawan lak. Zian le kuan, ziandawng, zian le kuan chammi group tin nih kan kuat cio. Khatin kha pin ral kan do. Pathian thluasuah in pek ding, mipi thlacamnak a lakah a cang lo ding. I khatin ral kan do. CS te, kan pu VCS te, kan pu CS te lam hi an dinhmun ka thei lo, ia ti le kan biak aw thei lonak a rei tuk zo. A poimawmi pakhat hnih um le cucu in rak contact cu si ko. Sicawng nih Sizang ram ah nasa zetin kan do. Kawl ralhrang kha Mine Kun ah voi thum kan khung ngah zo. Thi le hliam tampi an um. Mani sun, zinglam nazi 11 le minit 45 ihsin nazi 5 tiang cawl loin kan kap aw. Sizang ram ah. Tedim in a rami sitcawng, Mualpi in a rami sitcawng, khami sitcawng telephone nih in nam. Aw, khami hlan te ah Zangiat ram ah CC ralkap pawl sawn nih nazi 9, 10 hrawng ah an nam, an kulh i an nam. Cumi an nam i Kawl ralhrang pawl a thi khai a tam ta ti ve ten kha Sizang ram lam ah Siyin ne ah sitcawng pahnih fon nih nasa tuk in in nam ve. Zanlam 5 tiang cawl pak loin in nam. Nain kan kham, Pathian zaangfahnak ah kan kham thei. Mizan sun cu nazi 11, 12 ihsin a ṭulmi mawṭaw pakhat ka kuat, nazi 2 ah ka kuat sal, zan nazi 12 tiang Sizang ram lam kha ka kuat vivo. Cuvekin Zangiat ram lam, Lubumuci Pu Mang, Lubumuci Pu Sang Nawl te lam, khami hlan ni khat ah Kawl ralhrang kha an nam kha na tla. Meithal yang yang maw thilri tampi an lak. Mizan ah napin an nam lala. Kawl ralhrang lam in buhmu pakhat le lieutenant pakhat tla thi. Meithal le ziandong le iangkim tampi an lak. Hi pawl tiang lak. MOD a ṭhatnak cu tuhlan vekin anmah ram sungah kap awknak kha mah le group cio hmin ṭhatnak ding hrangah zohman nih an post nawn lo. MOD ah pyo i su khoi si tu a um, tarin nih pian cia i um. Zohman nih kan post lo. CC ralkap pawl MOD operation nasa tukin hna kan ṭuan, nasa tukin kan kap awk. Cunaah mipi nih thla in camsak uh. Nan thlacamnak a lak lo. Sizang ram lam in ra nam tla cu sitcawng pahnih pawngkhawmmi an si. Yang nan bang, Japa tiang nih bu kan kham thei. Kan kham thei tuk ding. Kan ngam tuk ti si ko. An kap awk kha a rei tuk tikah ka khuaruah har. Khat khat cang tham an cang pang pei maw ti lawnglawng ralring tein ka um. Ṭulmi cumi khami timi zin a ṭha le cu tui Sizang ram an kap awknak kha kannih umnak in kha zin ṭha lai ah motorcycle in nazi 2 feh in kan thleng. Tuzin sia vek ah cu nazi 4, 5 rei a ṭul. Poimaw timi pohpoh kan kuat ko. Annih lam tla Pathian nih a kil. Annih lam ah ṭhi khai hmuh um lo. Sizung piah ṭul dingmi khuapi daya ngahmi an um lo. Daya ngahmi cu an um nain an na lo. Pumte lam ah ṭhi khai hmuh kan nei ve. Nain Kawl ralhrang a nung in ra kaimi um. Thi lakah buhmu pakhat, major pakhat tel, lieutenant pakhat tel, lanaci le ralthuam tampi kan lak. Heti in ral kan do rero. Nain mipi nih dingmi cu sim ka rel duh lo. Zangiat ram sungah hmun khat, Siyin ram sungah hmun khat, Kawlrawn ah hmun khat, nasa tukin kan kap aw. Location kan rel duh lo. Vanzam ah sun zan a ral ringring ko. Pu Mang te lam cu, Lubumuci Pu Mang te lam cu, ni vanzam nih a ṭuan nasa. Annih hinah Siyin ram lam hi cu vanzam a ra lo. Nain an tam nasa ve, sitcawng pahnih fon khawm an si tikah. Ka thei tawkin kan kham rero si ti kha kan neh ding. Ziah ti le a ngaingai kan kap tikah Kawl ralkap tu i an kai cawmmi Sinhmu Mathan Mani ah, Sinhmu Mathan Mani ah upari lutmi pasa pitu sit pawl do ngaingai tlak an um lo. Pathian nih in bawm. A tuan lamah zamrang te an ra lut thei rero ti cu khamtu um lo ruangah a si. Khami khamtu um lomi tla zohman mawhchiat ding a um lo. Ziah tile Kawl ralhrang nih tuk an thang ve. Khuasungmi an si ung, zianghman kan lo tuah lo ding, tiin kha khuasungmi lila kha lamzin an hruaitir. Khatikah kham awk a ṭha lo. In kham in kap le nan khua kan khang ding. Kham le nan khua kan khang ding. Inn kan lo khangsak ding. Mipi tla kum a rei thlang. Kum 5 sung a lut thlang. Lut thlang tikah, hi rambuai ruangah kan harsa zo, kan inn le lo te a rak him pang ah tiin Kawl ralhrang nih thu kha an zum vivo ruangah kap a har. Tu cu ti takthlak in kan kap ngaingai tikah, voikhat voikhat kan kap tikah, thi le liam, thi le liam, cu pawl kha ti si git tarin thupian rero ding, tu ding ka si lo ruangah. Hinah, Siyin ramlam kan si cawng ni tla, Main Kun sungah voi thum an khung ngah. An rak kap, ruak an tanmi, a thimi, daya in Tedim an phurtlungmi tampi a um. Tu Bumuji Pumangte, Bumuji Pumangte lam nasa tukin an nam, an dawi, an kulh. Bumu pakhat, Lieutenant pakhat, kha tla a ruak confirm ṭheh si ko. Cun a thimi officer pahnih sinain pistol pathum an lak telmi a um tikah officer hi pahnih lawng an thi lo tinak si. Kawl ralhrang dan ah minung, a minung a dam le a meithal a minung ah um ṭul. Le na ci tla an lak, nga Chin mi tiangin an lak, tam tuk an lak. Kha pawl kha a ti sei dat pung tarin piancai cu kanmah MOD an um cia. A piancai ṭawan khan amah kureng ram a um tu sa niam a tu ting si. Ralram ah amah kureng a feh tikah an to thei lo i tluk poimawh caan ah mipi hnen ihsin bawmnak kan ngah a ṭul. I khual tlawng rero lai, 10 khual ka tlawng ding. Khami kha karlak ah a sa thu anmah pawl kan nau le kan hruaitu le tete anmah kureng ralram ah an um ṭheh, anmah kureng ral an do, anmah kureng an tikah kha kan program vekin a rak to ding pawl an rak to thei lo. Curuangah a sa thu rak tomi ka si. Theitawp in suak, thla in camsak uh, thla in camsak uh. Vanzam thawn, ci thawn phun kip a mi lu len, mi ni sun vu. Tla ka ṭuan thei lo. Khat le hrek is, 11 le minit 45, nazi 5 tiang bak kha Siyin ramlam ah. Na Mualpi rak kaimi, Tedim in a rami Sitcawng pahnih fon thawn kan ta pon a sa ti kha. Ka sim thei tawk si hrih seh ka lungawi.